Dua? Usara! Ay, salo kan mo, mama? Usara! Usa ka bitaw na. Oh, Ama. Piso. Aw, kas paano? Better luck next time day. Next time na po lagi. Ngayon lagi ko. No, next year. Yeah. Puro next time. Ibunga ay na magkikitabon oh. Ibunga na ate mo. Sabos laman. Timing sa ika? Try again. Papasinis yun. Pabunot mo na. Papila to. Usap. Papila sa to. Ah. Tawag ka. Madali at madali. Kita kasunod to eh. Gaho po do. Try Usap again. Last. Mama, mag-usap ba, ma? Last. Guys, nag-piso pa pasensyo. Oh, pili. Pili, usara. Tanghan. Pili, usara lagi, usara. Kaskasa. Ako, doon nga. Kaskasa na. Dili. Tulong ko, be. Ipaod kaysa. Kasa. Gahi na. Ipaod. Dili. Naayos ka milyon ha? Atos bang ko na claimon kung dako-dako. Tako na ija. Kay Way, di taas ulit na. Zero. Ha? Basta ha? Ano ba na eh? Zero. Usap. Ay, Oh, kana. do na ka do? 20 pesos! Kagamay! 20 pesos! Kagamay, di ka palit og coke. Betro ko. Basa. Try again. Bebe, puro mo lang na try again. O, pansyo na ka, jackpot. Be. Kini takpat nila. Kini. Naning sa muti, 5 pesos na lang. Ning 5 pesos na lang hinoon. Mangukan. Diyan, jakpat. Mana dia ay. Mana? Wala, eh. Tamakbak. Wali ka mat. Laro. Wali ay.